Go, tita. Sige, tita. Diba ang ganda pag bagong training? Wait lang, tita. Labo eh. Tita. Yeah. Okay lang ba may flash? Okay lang. Dahil sa anak ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking puso. Yan o, may post. O kaya dun o. Ayan sila, pipicture din sila. Hi! Hi, Juan. Hi, Juan. Hi, Jem. Hi, ate, I love you. Hi, ate Jem. I love you, Jem. Hi, Janice. I love you. I love you! Hi, tita. I did not hear it. Hi. What will you say? Jem. What? I love you too. Ayan na sila. Ayan si Tita Weng. Hi, Tita Weng. Ayan si Tita Weng. Ayan silang dalawa. Ayan. Ganda. Pak. Ayan.